Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Muchas frutas de la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Muchas frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, Les trajiste de esa fruta. de la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa
la derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, de la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota. Trajiste Muchas frutas de la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota, de la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota. Trajiste Muchas frutas de la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota. Trajiste Muchas frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta de la derrota. La derrota te daré. A pillarme. Tienes frutas de la derrota, muchas frutas de la derrota. Fruta de la derrota te daré. De la derrota. Les trajiste de esa fruta. De la derrota. Trajiste Frutas de la derrota. les trajiste de esa fruta. De la derrota trajo fruta de la derrota. Y así es, les trajiste de esa fruta. De la derrota, mucha fruta